kave ajok Tarapung arat aningkan ningkan ta pe aja-e pensi keso arpum charchong pon nangbomlang. Ningkan 2022 aningkan ke APHLC asongsi Council charipo pusi Angtong Ingti Kathar pangdakpon. Kechengsi apharman Karbi Anglong Live pen Hurnat alangsun kahumri dam. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council arlo constituency 26 angbong pen Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar henlo kepaphidun-nei ahavar lo pule hokdamdet seta kehokdam atum le kechokcheji ke kali nangji. Athe bangso Tarapung arat atum nonpu anta kedam kevang aphan sorkar pen kaselampi atovar avelang. Lang-ik tha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Lake kopi atilopsi kecharchong pon-iklo, nanglitum chopang thekdun-iklo ma? Lapu-an akardikpi banghini atum kecharchong pon atilop kethepi nanglitum munthidun-iklo ma? Lake kopine akardik ason le kecharchong pon kali. Lake keso ke-un-e abangpi aphan se kelangdamji aphansi kecharchong pon. Ingjinso meme pen gari motor kachelengji aphan tovar kave ajoksi sai jokje pen keso me nangji pura methang ape ja-e pen setame keso aphan charchong pon nangkoklo. Bonta lake kaprek adim kali don atum. Lake Nilip constituency angkang arlo kedo Tarapung ahavar pensi keso kachevang. Keso ke kecheng ke lapu sule mele arnisi sopor si mepo ma non abang ke nithom ni do abang ke pu, ne tiret lang ke. Tiret lo. Angho pensi avi vangrat lo kadi. Oh, la pas ipong ke avi vang rong tilo. Avi vang rong tilo. Tarapung hospital avedet ajoine, tovar avedet ajoine si lapuson lo bo. Kalang lo. Oh, to, to, to. Te nanglitum non konat tong ponji ne labangso keso aphan ke? Oh, hospital an pon lang pu. Sorkar aputhak aphan ke lapulo ningkan ko-an pen eta lapusi sulibomlo, sorkar pen thang kerap longlo, keso ke ure chelang ta pu charchong ra bana ke gari hubida ave, tovar hubida ave, masi nelitum ke lapusi ini charchong bon pon bom. Karbi Anglong angkang arlo kapaphidun-nei angbong pen Tarapung ahavar ta elonglo. Dolamara Police Station keparlo Saitaro amekar Thomas Ingti achor sangpi Phudang Rongpharpi malaria gastric akeso pen ajok menmen keso ketan arat ajok se kachelangji aphan pe aja-e pen charchong ponsi Dolamara along an pali nangkoklo. Karbi Anglong District longdet pen ningkan 69 an plengtanglo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari asorkar ta penang an chelar pontanglo. Bonta Tarapung ahavar ke nonpu anta chelar un thekthesi tovar kave ajok gari motor ta chelengdam un-edetlo. Tarapung arat atum hithi kulat le damji punon, keso ke-un-e le chelangdamji punon, Dolamara ansi dam unchotlo. Halabangso arat atum kesung alam matha damlote ining klovi chenam. Athema keso kachelangdamji seta charchong pon nangpo. Lapen kethitang arpum le chevanji seta kecharchong pon nangpo. Lapen akaprek ke thang atovar amatsi avelo. Sal nelitum ke dak Borpung Tarapung nangkedo pining pen an abang ke nelitum ke tangte ningkan 60, throk ta kepar ta dolo. Sitame nelitum ke abetai tin aphong tin akeso akethi ase nangchelang sitame nelitum ke lapuson lo. La non kechetong asonsi nelitum kechetong-ik bomlo. Mane tovar kave pen ajok kacharchong nanglo di? Oh, kalang lo, tovar kave pen ajok. Haladak si kechelang avar sai kave pen ajok. Medical sub center ave. Lahai kave pen ajoksi nelitum ke abetai betai ta lapusonsi nelitum ke chetong nanglo. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 17 arni lethot ta Tarapung Basa Taro arong amekar Chandra Terang achor Karlitang Domphui Rongpharpi aphan setame DMCH along se kachelang bom ahut kopai kelangno pen bangso apirthe pen che-ojuilo. Karlitang Domphui Rongpharpi kethitang arpum Diphu pen vansi Dolamara an nangpalilo. Bonta ningduk alam abangke Dolamara pen Tarapung Basa Taro arong an tovar kavedet ajok pini adapsi kethitang arpum kacharchong pensi Tarapung an chepon nanglo. Sitame nelitum aphan nangkechaklo, non sitame ako nangkechaklelo, nanglanglo tovar ke sitame keklem pune, keklemkle pune labang nelitum ke hala puthe kedetlo. Oh, tovar alam abang ke lalo, sarjo. Sorkar atum jongsi ahok pen nelitum aphanta lahai kesung pen jongsi akerap jongsi dopo pulote pining angbong amatsi nelitum Tarapung along sitame gari nangpacheleng phun an penta neli rapji pulote la koloma akejoi ke akeprap din pen atovar abang le nangbonai asonte pulo he. Neli ahin pen matha abang ke. Acha, acha. Acha, ante isi abirta arjuthu-long, Inglong asor tove apor Diphu pen kether pum dam an pu. Hala ke kosonlo keponpon ke? Lata ekdom ningduk alam lo. Atheke kedamtang neli munpi ma sitame nelitum lapuson pholo. Neli matha. Golaghat, Jorhat si nelitum si chelang damlo. Haladak pen avedetlo, atomon avedetlo. Ansi hadak pen dak Dolamara napale anke ajo baji 10 apor ansi nanglelo. Ajo baji 10 apor pensi nelitum ajo si nelitum cheponlo. Mane laso kebu, tovar si kebu kacharchong lason de? Kebu charbakpo charchongpo si nelitum. Ha, hem palelo. Kadang nelitum adap baji 5 lo hem ili. Lasi non sitame lason dak thaklo. Tangte KAAC lapu-an aningkan keplengtangdet aphi ta Tarapung arat aphan kethitang arpum kacheponji aphan ta ambulance damvong atovar kachelengdun longji akopai avedetlo ma? Kedamtang 2019 aningkan Dolamara along kapadopon Gandhi Sankalp Yatra KAAC CEM Tuliram Ronghang pen kaningje lapen methang Facebook along kachetokpon Dolamara pen Tarapung an gari chelengthor atovar mate a motorable road from Dolamara to Taraaji will be constructed through consultation with local MAC Richard Tokbi pu ketokpon ke tokpon jongjongsi mandetlo pusi Tarapung arat pen ningjepon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Diphu Dimasa Club asai hem along Nomati constituency pen KLA amaiphu barim Suren Kramsa pen danglok Bithung Rengthama, Korkanthi, Dhansiri lapen Rongkhang constituency pen BJP lapen Congress asong along keklem kachepadukdun kring arat atum APHLC along jakong chepharangdunlo. Kedamtang MP election ahut chiklo ejon jonni aphrang APHLC asong amahang kapathekdun chot penta APHLC pen karjapdun ahut pak 3894 avote kelongdundet ke rat atum aning kachethe atovarsi theklonglo. All Party Hill Leaders Conference asong pen ahokpet Karbi akhei aphan karjap pameji pu angthek chepaklangsi rong ajo malom song akemang aphuthak alam penang an mei meeting padodamsi than pachinidamlo. Lapuson apor ahut rat atum inut banghini ariso ejang atum dunbomsi ajakong ingtangponbomlo. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 18 arni kangsam apor ahut lethot ta Nomati constituency pen KLA maiphu barim Suren Kramsa, Bithung Rengthama constituency ovimi pen Bikrom Hanse, Korkanthi pen Hemari Teron, Dhansiri pen Francis Ingti lapen Rongkhang pen Protap Teron atum dunsi ajakong kapangtangthuji aphan chepa-okdunlo. Barim Suren Kramsa rat APHLC asong along kachepa-okdun athe lake Sixth Schedule aron ke-otthip ke J.I. Kathar henlo. Lapen Karbi akhei aphan kapajok vanji ke non J.I. Kathar kejapon asong henlo pu ning kachethe ajoksi rat chari asong along karjapdun kechenglo pusi pherangke amei along chethan. Athema la ilitum aphan bang akhei alam pen kipu abangke sangbidhanik roikha kobos pu. Lasi lake sangbidhan pen Indian kachari alo. Laso pen nangkeraikom-i ke lahelo. La nangkeraikom-i ke la Sixth Schedule helo. Lasi la Sixth Schedule jongsi pangtang rak thekser, Sixth Schedule jongsi halabangso apai ason mati hodi ilitum aphan nangpai pame si nangpikok ason mati di. Lasi labangso abangke laso apai jongsi ke kopine akangten dolo, labangso apai jongsi akhei dolo pulote nangli pai apo le ajat aphosol, ajat ahan le tiki pusitame kaprek api, kaprek atum vangsi laso apot nangchoetpo, nangli than ta longle. Lason thaksi Karbi atum ko-an ma kereng nangji atovar, kereng nangji atovar avedetpo jongsi Sixth Schedule ri. Halapu song lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar kaningje ateng ke non kevangji MLA election ahut setame APHLC asong penta longphli along penta parjapdunji. Lapen kehai ta chepahai ponvekpo puta pherangke angno vaidak pen ningjepon. Pen abang non kevangji akilik along, LA akilik along abangke nelitum dak Karbi Anglong along longphli sitame nelitum chepatedunpo. Dak Vothatlangso, Diphu, Howraghat lapen Inghan Adong mate Bokajan la longphli tame nelitum chepatedunpo laso akilik along abangke. Lapen ining kachethedam ko-an ma pu abang along langdamlo pulo tangte, nelitum akemang abang jasemet pet abangke inglong aso, dak Karbi Anglong arlo ko-an ma, dak indigenous tribes do ko-an ma, halaso a-voters, mate halaso a-votes abangke APHLC atumsi kelong ke-ongnei nangpo. Non LA along abangke, lahelo nelitum akemang abangke, lasi indigenous tribes mate dak khei barim inglong aso atum a-vote kelong jongsi APHLC lo ke-ongnei pulo tangte nelitum kehai-et lo pusi nelitum chematha. Anparta non kevangji ningkan 2022 aningkan ke ajat abidi pen setame All Party Hill Leader Conference asong atumsi council ke chariponpo puta vaidak pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Kangthilangso anatthu kedam atovar hini kachetok pen ar-e anatthu dam pen kilometer 6 an langroi suding dunsi kejui kelang adim kelang ning kangsamjet Hurnat alangsunso adim aklong an thekdam longji. Alanglitum ke ok keparhi loksi, kedam pen inglong ajo kevang labangso alangsun, alangsun ta jo lang kethepik, kita la cameraman paklang ha. Puna paklang lo. Alanglitum ke ok parhi bom bang bomlo risomar atum. Lasi alang kethepik. Lasi non alanglitum jo. Jo nutheng ok. Jo nutheng ok. Nutheng ok si kelonglo alanglitum, keparhi pen loksi kelonglo. Jo chori-e ma dona atum jo. Alang. Oh. Lasi non nelitum un-an ke haladak alangsun, Hurnat alangsunso along an kepalesi aphan bor-ipo. Sitame adim ingnam atum ingnam apot, penang menung monit atum chelang nangne lapen alang ta thepik. Ta nelitum ta jo jum laplo, penang pen nelitum kevang loklo. Apirthe pen amat kilir sengsang ingnam angbong kedo Hurnat alangsunso pu adim along Paipai niphai 18 arni kechengsi apharman Karbi Anglong Live pen kahumri dam. Lapuson ahut penang an ajak langroi suding dunsi Kangthilangso alangsun kejui adim along an pen kilometer 6 sose ingnam ajo lutponsi Hurnat alangsunso pale damlo. Lapen Hurnat alangsunso pen kilometer 8 sose inglong isi pardet aphi langroi suding dunlote haladak abangke Hurnat alangsunpi thekdam longthupo. Halaso alangsun abangke kelang menei alangsunlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, pini Karbi Anglong Live pen pini officially ladak nangkahumri chenglo. Ilitum Karbi Anglong Live labangso portal channel officially included aphi ningkan isi aphi isi ilitum ladak an kevang longlo. Lahelo neli aphi cameraman aphan paklang ingjo. Lahelo Hurnat alangsunso pu abang lo. Labangso Hurnat alangsunso ke ladak lo. Lapen ladak pen kilometer 8 sose labangso inglong arlok arlu nangji. Labangso inglong arlok arlu detsi ako longle arlok inglong arum nangsun detsi ako langroi suding si halaso kilometer 8 sose haladak Hurnat alangsunpi ilitum theklongji. Hurnat alangsunpi ke la hala sose kangtui. Hala ke inglong apuchong pensi nangkloji alang. Lapen alang ta langmepik, keklo langmepik, ining sampik an. Arnampi lo, arnam lo depi nangkesun ason. Pi Rasinja arnampi nangkesun asonsi nanglitum theklongji. Nanglitum inglong angsong pensi labangso alang nangklo sirji. Pak Longkang la alangsun ason ra. Nangklo bubu rangbu plak plak ason kali. Ladak abangke lapu ar-e ason nangklo sirji. Ha sining angsong pensi arnam arvi nangpaklo ason. Bonta Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut kurnat alangsunpi along an pali dam un-edetlo. Karbi Anglong Live pen rat aphan kelang mesen kejui kelang adim lapen akimi alangsun kapaklangji aphan matha ponsi rat apharman habit ingnam ajo tet ponsi bor-i kirsan pen kurnat alangsun so an ke pali dam pen rat aphan klardak pen paklang pon longlo. Kurnat alangsun so along kele dam ahut rongber rongthak arisomar atum ta langsun so along lang kachinglu ahut mohor endunsi alanglitum pen sitame penang an alam kachihut chiput padopon. Usaha orang lagi. Ansi sahu. Ansi pati tu. Ansi sahu. Nang lagi pilo, ok nang lagi ba? Oh, ok nang pati. Oh, lama ba? Oh, asap tu nang tu. To napaklang ha? Alanglitum ke ok kepahi loksi, kedam na inglong adu ke bang labangso langsun. Alangsun ta jo lang ke thipik, sudah la cameraman paklang ha? Napaklang ha? Alanglitum ke ok pahi bom bang bomlo risomar atum. Lasi alang ta thipik. Lasi non alanglitum jo. Jo nutheng ok. Jo nutheng ok. Nutheng ok si kelonglo alanglitum ke, kepahi pen loksi kelonglo. Jo chori e ma dona atum jo. Alang. Oh. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. ASDC asong ansose kapangtang ponthuji aphan pura Sarupathar constituency along ASDC aro keseng pon. Rat chedon sar pen Mohon Rongpi aphan maiphu, Chondon Terang pen Ekon Ronghang atum aphan dun maiphu, lapen Sapahi Timung aphan chunbang arpu kepek pon. Kedamtang Paipai niphai 18 arni Hanjanglangso arnivang ahithi along ASDC Sarupathar constituency aro kapangtang ponji aphan pura mei padopon. Mohon Rongpi kachari pon amei along abarim KAAC EM Rajendra Rongpi ahin pensi mei kepha alamthe klardak pen pachini pon. Mei along alohi sarpo aman pen abarim MLA Hemsing Tisso, abarim KAAC Chairman Daniel Teron, KNCA amaiphi Merina Beypi, KSA amaiphu Jameson Timung pen chenglok kethe kiding atum ta chetongdunsi ASDC Sarupathar Constituency Committee keseng amei along ardi pidun. EM barim Rajendra Rongpi lam kejai pon ateng ke Congress atum henlo Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan hemprek nangpidet aphi ta minister kar-i ajoine kedengdundedet atum do. Lasonsi BJP atum ta NDA sorkar vanglote hemprek nangpiponvekpo pu LK Advani pen Rajnath Singh atum election apor ahut chechaklo. Bonta election haidet aphi ke hemprek kipiponji aphan matha ponpelang pusi puthukok. Lasi lahai rat chari asong atum ke methang ale aphan chot pusi Rongpi asangho ningje. Itum chini nangji lake sorkar kali. Assam arlo district tin along ta district council do. Asorkar abangke Assam sorkar henlo. Assam sorkar atolot district 26 bak do, district tin along ta isi district council do. La hala Sivasagar, Nagaon, Darrang, Sonitpur district council pen mate laso ajakong abang asap ingtang muchot. Halapu ASDC Tekelangjun aro atum song ajakong kachepherangji aphan kangdang amei padopon. Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun along kedo Tekelangjun ASDC aro atum kedamtang Paipai niphai 18 arni kapadopon kangdang amei along ASDC maiphu kimi Chandrakanta Terang aphan kangthum karne asai ta padopon. Mei along alohi sarpo Chandrakanta Terang pen kaningjepon ateng ke ASDC asong ansose kapangtang thekji aphansi along along ASDC aro along tin ta keseng padoponlo. Lapen national asong atum pen ke komantu neta hemprek nangpipelo pusi ningjepon. Non-national political party, right from Congress punoi, BJP punoi, CPIML punoi, latum so-called national political party atum ke latum ke hemprek apolicy ave. La theklonglo. Athe Congress ahut ta triple D, Delhi, Dispur lapen Diphu kechari ahut ta dolo. Non BJP hitame Dispur pen nanglok kadokave Diphu lapen central government hitame non BJP si nangcharilo. Non aningkan throklo BJP nangcharidet pen alangtum election aphrang nangkechechak ateng pen alanglitum hitame klem lang. Dongmukak pen Semsing Engti lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Howraghat block atum BLO, contractor lapen engineer atum Den Arong KSA lapen pherangke athengno Vochet Tokbi arong along PMAY ahemso kekim kerang patangvekpo pusi lamchak kachipidun. Howraghat constituency angkang arlo Vochet Tokbi arong ahavar PMAY ahemso kapatangte ahem kedo-an aphuthak prapjin pen patanglap nangji pura pherangke lapen Den Arong KSA atum chelangpet pen Howraghat block along todam paksi lamhoi pidamlo. Penap angbong amatsi nelitum site visit dam-ikphitpo. Komatsi kechok kechokche ma laso alam abang ta humri-ikpo. Angton pen tarlip-ikpo. Lapen prapjin pen la hum throk ahem kapapangcheng thuji aphan. Cheroktok arat atum block along keto dampak ajok BLO, contractor atum non iro aphi chepatang damvekpo pusi lamchak nangchipidun. Lamchak nangkachipi ateng pen sai cheklem vangve pulote kachesong ahir pangtang thuji pusi Den Arong KSA atum pherangke angno lamchak chipi. Penap angbong mane mistri kisuman kichini nai dolang, lasi 1 week, ek hopta bhitorot laso ahem pen cheng tham. Tangte laso la-an an 17 pen pini 20 anlo, laso angbong kopi kasiksak dopo jai sene laso kam tangko. Oh, la mane kisuman abang lalo barikha, anpen plus 1-2 bosor angbong pui tame, halaso kene hedi barikha apot labang juilo, plus ako la hem te kun hum si kem hoi hoi masi tangder der. BDO je atum non an tame humri damlo, lasi Kumor Tokbi alangli sitame labangso arong arong asar lo. Lasi alangli kepatangtedet pen ajok pini nelitum athengno BDO, JE alanglitum athengno, nelitum la reporter atum athengno, kadokave athengno si pini lamchak chipilo. Hopta isi pen aphi lo tangte kam chengponpo, chepatangponpo. Lasi jongsi nelitum aphan lamchak nangchipi ateng jongsi alanglitum chepatangtedet pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame labangso ahem kepatangvek nangji aphan nelitum anke chesongponpo. Phuloni pen Deochuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni keme.